Poeta poszukujący. Na pytania o drogę, światło, sens życia odpowiada w swoich wierszach. Posłuchajmy Antoniego Dobrowolskiego. A w środku na zawsze niedziela. Pamięci Jana Kasprowicza. Umarł 1 sierpnia 1926 roku na Harendzie. Była niedziela. Byłem tam wczoraj, w ten dzień szary od smutku. Deszcz letni łkał cichym staccato wśród drzew. Pobliski potok do wtóru gnał głośno w dal z tą samą śmiałością, co wtedy. A w środku na zawsze pamiętna niedziela. Żona nazbierała kwiatów sierpniowych na ręcze. Zasuszone do dzisiaj wspominają tamten dzień. Ona już z nim, gdzie smutnych wierszy nie pisze się wcale. Już tylko niebo. Pamięci Władysława Hasiora. Na pęksowym brzysku już zaprzyjaźniony ze śmiercią. Już wie, że śmierć straszna jedynie kiedy ciało ciąży zdradą. Czasami przechodził tamtędy. W zamyśleniu liczył gwiazdy. Dzisiaj przysiadł na dłużej, nawet zdążył zapomnieć o naszych zgryzotach. I teraz wreszcie może porozmawiać z wiatrem, pełną piersią, dowoli hulać po górach, zagrać na smrekach, a ogień już tylko w sercu miłością, wielkiej jak niebo. Radostowa. Pamięci Stefana Żeromskiego. Grupa poetów wspięła się na szczyt, pokryty czupryną drzew, traw i kwiatów, jak się okazało, o zbyt krótkiej pamięci. Nawet miejscowe ptaki nie znały zaprzeszłych zdarzeń z życia herosów i prostych ludzi. Szklanych domów postanowiliśmy więc szukać z mapą intuicji i przeczuć ukrytych w sercach. I w końcu ukazały się, lecz zaledwie namalowane niewidzialnym blaskiem na ciekockim stawie, po którym wianki wypuszczone w noc świętojańską przez dziewczęta, przyszłe kochanki, tańczyły z wiatrem i z marzeniami. Myły też w nim swoją twarz, zmęczone od stania świętokrzyskie góry. Jako jedyne pamiętały wszystko. Wieczorna toaleta poety. Pamięci Stanisława Grochowiaka. Rozbierał się do snu powoli. Ostrożnie zdejmował twarz. Zmarszczka po zmarszczce naciągał na złoconą ramę. Dokładnie włosek po włosku składał w kostkę przy łóżku. Nawet stopy, dokładnie umyte, stawiał obok siebie w pozycji świątecznej. W pamięci szukał jeszcze pogubionych zębów i paznokci. A kiedy był już dokładnie porozbierany, rozpoczynał swój conocny taniec na srebrnej nici. Wtedy rozumiał nieskończoność i inne trudne pytania. Tylko rano kręgosłup coraz trudniej było mu pozbierać na cały dzień. Nasz dom, mojej Dąbrowicy. Dom nasz stał pośrodku wioski, w miejscu, gdzie dąb potężny rośnie, gdzie pokrzywy, że skryłby się człowiek, gdzie zardzewiały nocnik na dnie zielonego stawu leży, gdzie pies już nie szczeka i nie kwiczą świnie, tylko uparcie kwitną jeszcze wiśnie. I słońce wschodzi i zachodzi, i te same gwiazdy, i te same błyskawice zapalają noce jak pochodnie. A jednak coś tu się stało. Babci z Dąbrowicy. Niby ta sama droga i studnia jakby ta sama, a jednak coś tu się stało. Stoi jeszcze czereśnia, kwitnie jabłoń i wiśnia, a jednak coś tu się stało.
Gdy zamknę oczy, to słyszę znajomy zapach racuchów i śpiew ostrzonej kosy słyszę, gdy zamknę oczy. A jednak coś tu się stało. Niby ta sama wioska i ludzie jakby ci sami. Stoi jeszcze płot stary, kwitnie orzech i lipa, a na łące pszczoły nadal się bawią kwiatami. A jednak coś tu się stało. Dziękuję Państwu.